Itu. Kopi pengen lagi. Oke, kita mainkan ini saja. Nih, sini kasih tahu sini tuh. Itu. Nih, sini Bu. Nih Bu, saya cuma ngasih tahu. Nih Bu, cuma ngasih tahu saja. Nih Bu, cuma kasih tahu saja. Nih Bu. Nih Bu, enak Bu pulang sini. Banget. Tarik nafas Bu, slow, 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 santai, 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 santai. Tadi yang lagi padang itu, sebelah sini ya, lagi ya. Lagi belum berhasil. Yang laki-laki ya, yang bontot, Yang Padang. yang badan ya. Pasang mas, datangnya tetap sepasang lagi, harus pasang. Slow, santai, tarik nafas Bu. Ya, transi sedikit, terus lebih betul. Nah, maaf nih, ini sini sedikit ya. Boleh? Boleh. Sembuh Pak. Tarik nafas, keluarin lagi. Oke, siap-siap. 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 Astagfirullah. Siap-siap. Astagfirullah. Siap-siap. Ya Allah. Siap-siap. Ya Allah. Siap-siap. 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 Istighfar. Tarik nafas, slow, santai sama saya, santai. Siap lagi. Astagfirullah. Astagfirullah. Nih tuh, maaf ya, dikit nih, dikit aja, dikit aja, dikit aja, dikit aja. Tarik nafas, tarik nafas, tarik nafas. Ya. Lagi. Iya. Lagi pembukaan satu. Ya Allah, astagfirullah. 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 Pembukaan satu, set.
Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Ya, nyumbat, Bu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Tarik nafas, tarik nafas, selau, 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 selau. Ya, kita mulai dari Ya Allah. Astagfirullahaladzim. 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 saya pada makanya cuma makan tempe doang, Bu. Itu tenaganya gak kalah sama yang mau orang makan daging. Aduh, gimana makan daging, Pak? Beneran, saya hobi saya itu makan tempe dikukus, dipecek sama sambal. Mertua lama juga bodo amat. Saya dulu kalau pulang kampung mertua saya udah tahu itu masaknya, langsung dibikinin makanan kesukaan saya, sore asam mau begitu kan, sama urap gitu. Iya. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Itu kan kalau batu ketarik, Pak, Musa. Nah sini, Iya. iya Pak, saya kan tahu, lebih tahu saya, Bu. Makanya dipegang di sini karena memang di sini cengkrik di sini nih. Kayak orang kan ketusuk gitu. Makanya Kayak saya kalau batu kan sampai saya gini, Pak, jadi Iya. nahan. Aduh, sakit. harus dibuang, Bu. Maaf, harus buang. Ada, ya Allah. Aduh, ya Allah. Tarik nafas, slow. Kita bermain-main sejenak saja, Bu. Ya, santai. Nih, saya cuma ngasih unjuk doang nih, sini nih. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ada berubah. Tar dulu ya, tar dulu. Ngasok. Ada nafas ini, Pak. Tarik nafas dulu. Slow. Tapi kan udah berkurang kan? Coba, ini yang nyangkut sini doang, ntar belakangan. Ya, nanti itu belakangan. Tadi makanya sama apa, Bu? Sama siapa? Apa? Makanya sama siapa? Apa? Sama bapaknya. Bapaknya. Oh, santai, tarik nafas lagi, Bu. Nah, lempengin duduknya. Maaf ya, saya sedikit nyolek sini dong. Nih, tuh. Dikit ini dong. Oh, tarik nafas. Kalau saya lanjut ke sebelah sana, saya sini dulu dikit. Mari kita bermain-main pijit-pijitan. Terus, Bu? Hah? Terus. Kayaknya banyak satunya, Pak. Aduh, ya Allah. Astagfirullahaladzim. Nih, Bu, saya cuma kasih tahu nih, tengah ini nih. Tuh. Tengah telapak ini, totok. Ya Allah, ya Allah. Ini sama ke sini, Bu. Ya, Ya Allah, sama. Sini. Ini kalau ini nanti kalian kepegang sini aja, Pak. Tuh. ya Allah. Astagfirullahaladzim. Kalau bapaknya masih kurang jos, pegang sini bapaknya tuh. Ngajarin kita. Lagi kapan itu tamu jam 1 ke 2.
Pintu belum tutup sih, belum tidur saya, tapi Iya. udah. Jam 1 dini hari. Iya, jam 1 dini hari. Pak, tolong Pak buka Pak, itu saya udah nggak tahan. Gitu saya lihat, waduh, kata saya udah ngeaplek aja udah begini. Alhamdulillah pulang seger tadi datang di papa itu, karena dekat. Apa itu sakit apa Pak? Dan mau kena angin dulu Pak. Oh. Ini boleh. Jangan kita daging tok kayak enak ya. Malah kudu nih. Soalnya daging tok deh. Nangkap balungnya. Yang mau kayak mau padang balung tok masih. Emang minum aja jadi daging. Ya Allah. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Nih Bu, sini nih. Ya. Kalau nggak kelihatan sama saya nggak tahu. Nih. Tuh. Tapi kalau tukang itu kan tidak berapa. Diraba, cuma diraba. Astagfirullah. Caraku memijatnya. Astagfirullah. Ha. Boleh mundurin dikit Bu, supaya nggak kena ini dingin kakinya. Kita op. Nah, stop. Santai, tarik napas dulu. Tarik napas dalam-dalam. Tarik napas dalam-dalam. Sorry. Ya, iya gitu. Udah boleh berubah kan kelompoknya? Saya patuhin dulu Pak. Saya Pakai dulu. biasanya kan Iya, biasa kita kerasanya di mana? masih di Masih sini situ. cuman nggak kayak Nggak kayak tadi. Oke. Ini dulu sedikit. Ini sedikit aja. Astagfirullah. Astagfirullah. Dicolek, hanya dicolek saja. Caraku memijatnya. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Santai, Ya Allah. santai. Astagfirullahaladzim. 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 Ya Allah. Begitu. Kopi Pak. Udah Bu, makasih Bu. Gak apa-apa Pak, kalau mau dibuat kopi mah. Udah enggak Pak, habisin tadi. Tarik napas, slow, tarik napas, slow. Ya, lagi. Ya. Siap. Dicolek, hanya dicolek, colek.
Suruh ngerelok itu Pak, satu motor. Ya bentar, tadi saya Aduh, ya Allah. Hehe, Astagfirullah. terangnya dunia Astagfirullah. Astagfirullah. dapat ku nikmati. Astagfirullahaladzim. Tarik nafas dulu, slow. Ini pengaruh angin dari diri sini. Itu apa Pak? AC. AC. Penting jangan AC DC aja. Sekarang kan panasnya gitu ya Bu ya, kalau nggak di AC. Mulai. Aduh ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ini ikan udah takut kan mati, dia kalah banget tuh ikan. Kalah sama dia mah. Dia mati dua tuh yang kecil-kecil tuh. Kalah banget. Iya. Saya sekedar kasih tahu. Ini persoalannya ya di sini. Ya. Yang ini kan tadi. Waalaikumsalam. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Tarik nafas, coba rasakan. Batukin. Saya Mak. Masih berkurang nggak? Berkurang. Berarti lama-lama mengurus dong kalau berkurang. Amin. Diamin berarti sampai sedang yang langsing nih. Yang seksi. Aduh, ya Allah. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Saya ngasih tahu dong sih dulu. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Coba itu batukin lagi. Lagi. Nah, enakan nggak? Enakan. Sini nih Bu. Astagfirullahaladzim. Kasih Astagfirullahaladzim. tahu. Di mana itu Pak? Nih. Lampangan ini Pak. Tengah. Betul dari ini, tapi agak kira-kira dari ujung jari, pangkal jari itu 2 cm. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Jika semua kita harus tahu tempat atau ilmunya. Astagfirullah. Ya sakit ya. Astagfirullahaladzim. Tapi yang megang ayah beb nggak sakit. Astagfirullahaladzim, ya Allah, ya Rasul. Astagfirullahaladzim, ya Allah, ya Rabbi, ya Rasul. Astagfirullahaladzim. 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 Aman lainnya. Yang lainnya aman. Sebentar Bu. Santai. Makanya saya nggak bisa buru-buru kalau terapi. Tarik nafas. Saya cek ke bagian perut. Barangkali. Aduh, ya Allah. Nangis ya Ki? Astagfirullahaladzim, ya Allah. Dia tadi tidur tadi. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Berarti memang kembung nih. Aduh, ya Allah. Kalau kembung harus digoreng. Aduh, ya Allah. Aduh. Ini mau udah digoreng, bukan digoreng lagi Pak. Sampai keram nih Pak. Gerak. Tarik nafas. Aduh, ya Allah. Tarik nafas. Gak apa-apa, dari hilang. Ya. Lepas. Lemesin. Udah hilang? Keranya? Lemesin. Jangan dikeluarin kalau lemesin. Pelan-pelan dikit ya. Tarik nafas. Coba bantuin lagi. Nah, coba enakan nggak? Enakan. Mau ngapain?
Nggak ada orang sedikit tuh, sedikit teh. Nggak ada orang mas. Oh, mau usah keluar, mau usah keluar. Panas ya dedek ya. Agak adik bayinya kemana? Itu di rumah depan digotong tadi comot. Oh. Iya, ke atas jadi. Nggak nangis malah ya Pak? Enggak, antang sama dia tuh. Pintar ngerawat bayi itu bocah. Kas kasih. Nah, panggil ayah, nah, panggil ayah, nah. Nah. Enggak. Waduh, berenang. Rusuh, udah mulai rusuh dah. Im. Oke, saya pindah ke sini. Tenang aja bos itu. Saya akan laksanakan dari atas lagi. Seperti tadi. Ya Allah. Ya, maaf nih. Tarik nafas dulu. Santai, slow, santun. Happy. Sedikit aja orang sedikit doang. Ada 4 tahun nih, Om. Belum. Oh, belum nih. Dia nggak tahu. 3 tahun. Kecil ya 3 tahun ya. 3 tahun tapi brekele itu. Anak sekarang mau pintar-pintar ya Pak ya? Iya. Berarti apa mainan handphone? Aduh. Kalau udah malam bu, Hmm. saya lagi duduk lagi itu main apa sama grup, lagi main sama grup. Tahu tuh berebut sama dia bakal lari bakal dalam itu. Jangan ada di sini. Jam 12 malam saya kira udah tidur. Eh, Tapi masuk gua ke dalam. Saya yang kan sampai jam 3 berapa jam 2 kali nggak tidur. Saya yang domelin mamanya dia tuh. Engkau mesti dikasih HP. Nah yang dia rebus sendiri. Kata yang kau ngasih HP. Udah tengkuat di sini saya jadi nemenin itu. Iya. Saya yang kerok kamu. Cara buat mainan kan? Sakit lama ya Pak ya? Sakit, lebih sakit bener. Wih, yo ya. Sakitnya bukan amat tapi sakit banget. Iya. Sakitnya luar biasa itu tadi ya Allah. Sampai kram di atas. Sampai sembuh pun tak sembuh. Dalam sini istirahat ngasuh. Udah pernah ngasuh kan? Tidur dari susah. Tidur susah. Oh berarti tidur selama ini tidur susah katanya Pak? Nggak bisa, emang nggak kurang gimana mau tidur baru 10 menit batuk baru. Oh gitu. Berarti kurang tidur dong sekarang ini. Makanya kemarin gua sama anak dikerokin juga hitam-hitam juga sih sebenarnya. Baru naik tempat tidur, kalau duduk di kursi diam. Kalau mau tidur mau diselonjorin, batuk lagi, bangun lagi. Iya. Bisa jadi kalau malah siang gini bu, siang bisa tidur tuh, kalau malam aja. Tarik nafas. Slow. Lagi. Nah, santai sedikit. Ya Allah. Astagfirullah. Sini, sini. Astagfirullah. Astagfirullah. Aduh, ya Allah. Astagfirullah. Sini dulu. Aduh, ya Allah. Saya ngasih tahu dong sini bu. Sini bu. Astagfirullah, ya Allah. Sini bu. Aduh, ya Allah. Aduh, ya Allah. Tarik nafas, santai. Ya Allah. Ya Allah. Ya Rasulullah. Nah, sedikit bu. Sedikit bu. Enggak. Sedikit bu. Sedikit bu. Enggak ya buat main ya. Bisa nggak mainnya? Mungkin bisa nggak sini Tarik nafas, slow. Sini bu. Saya ngajukin dong bu nih bu. Ya Allah. Saya unjukin di sini bu. Nah. Ini bu,
saya sebenarnya lemas semua Pak. Nggak mau semua. Tarik nafas, tarik nafas, tarik nafas, slow, tarik nafas. Bisa nggak gimana? Berarti kurang tidur ya. Darah berapa Bu? Darah Bu? Iya, jadi darahnya kemarin itu sempat tinggi di 160. Ada berapa lama darah tinggi? Ada sebulan, dua bulan, 3 bulan? Lama juga, Lama Pak, juga. kalau minum obat. Oh. Santai Bu, anggap aja lagi terus sama babe tuh. Bed. Oh, beda. Gitu doang. Kemarin ya cerita. Tangannya Pak Yo kok kuat. Wah, Kayak gini ya. terus saya digigit sama suami nggak kerasa apa-apa Pak. Malah suami saya suka ngomelin sama bapak begini. Aduh, ya Allah. Baik tuh. Itu yang gede nih Bu ya? Iya Pak. Yang gede. Kemarin itu Pak kalau batuk sampai isi pegang itu bunyi mak kletuk kletuk gitu kayak Kayak ada batuknya bulunya. kenari kletuk. Kayak ada bulunya kali itu. Oh. Aduh ya Allah. Dipijat, hanya dipijat saja. Caraku mengobatinya. Kalau yang komen di YouTube si bapak katanya nggak pernah sedih ceria mulu kan, tapi orang semangat banget. Banyak itu Mbak Ebong itu Kebawa Ibu suka komen. semangat Pak, ceria terus. Aduh ya Allah. Aduh ya Allah. Astagfirullahaladzim ya Allah. Astagfirullahaladzim ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Astagfirullahaladzim ya Allah, ya Allah, ya Allah. Apa sih Kak? Iya, ini. Kenapa? Gak apa-apa. Astagfirullahaladzim ya Allah. Kasih tahu tuh. Bapak jangan ngomong Pak. Jangan dikasih tahu Pak. Hati-hati Pak. Astagfirullahaladzim ya Allah. Aduh ya Allah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim ya Allah. Astagfirullahaladzim. Oh, buat apa Dek? Buat apa? Dah, taruh duluan. Taruh. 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 Taruh lagi ya. Taruh. Bener-bener Pak, dia mau kencing. Mau buahnya ya. Udah. Dah. Mau Tarik nafas berarti. santai, slow kita mainkan sini sekarang. Astagfirullahaladzim ya Allah. Oke. Ini jalur-jalur anginnya ke Pak. Sini. Aduh ya Allah. Jangan keluar ayah no. Astagfirullahaladzim ya Allah. Hmm. La ilaha illallah Muhammad.
Astagfirullahaladzim. Ya Allah, Pak. Kenapa? Mana? Yang mana kak? Lemas ya? Oke. Astagfirullahaladzim. Belum tidur kan? Ntar dibikin tidur. Ntar habis ini tidur ya. Pulang dulu, Pak. Oh, Ntar pulang. kita gedein. Beneran. Lu keluar. Slow. Tadi motor tidur, setelah naik motor. Adu sama nenek. Bukan aja tidur kemarin. Kemarin tidur sendiri toh nak. Tidur sendiri bu. Iya. Kalau melonin, lagi ngantuk sih bayarin. Semuanya tidur. Ada yang mau bapaknya dipaksa biar. Iya, iya. Bapak ini. Saya kalau ini seperti salah mulu bang sayanya. Kita mah nyayang-nyayang soalnya, Pak. Hah? Ya kalau kita nyayang-nyayang. Iya. Makan es krim kita beliin tuh Meli. Sama aja, Pak. Kita kasihan sama cucu ya, Mas ya. Sama itunya beliin es krim, ntar dia ini sendiri. Iya. Emaknya ngomel-ngomel. Iya mas, tapi orang tua tetap salah. Kan habis jemput, kan udah sekolah TK tuh Pak yang gede kan. Kalau pulang, bah beli dulu Mbak ke Indomaret. Ya kita emang kita tega, kagak. Iya cucu. Iya. Karena kan anak ini kan. Iya. Minta kopi, dia terobos kopi itu letak gitu kan, diuyup aja itu, seruput, kelihatan, banyak kopi ini. Mau bapaknya mau gitu doang. Sama Riki sih tapi yang Ayo. Tidur lagi. tisu lagi. Ayo sini. Ah, Aku maaf. tangan muda, ayat ya, tiga ayat. Astagfirullahaladzim, ya Allah, ya Allah. Slow, set. Ini nih, set. Tapi Mas sekarang udah ituan juga ya Pak ya? Iya. Udah nggak kayak kemarin gelembung gitu. Pes. Udah kempesan. Ini set. Ya Allah. Saya ajak ngobrol-ngobrol. Kirain gak ini nggak taunya ya Allah. Itu kan tadi ngobrol mau ngilangin itu, aduh ya Allah. Ternyata ya Allah. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Astagfirullah. Tolongin lah. Astagfirullah. Ya Allah. Tekuk. Ya Allah. Oh, Astagfirullahaladzim. Ya Allah. tenang aja bu. Saya jamin kaki sama tangan bisa. Coba batukin. Batukin. Lagi. Batukin. Pegang gini aja bu. Saya mau baik nyeluntung langsung sini. Nah. Maaf ya. Pembatas leher. Ini orang kasih leher bulu. Klepnya nih kayak Klep, apa? ya. Di sini. Tunggu ya.
Tarik nafas. Slow saja. Dicolek, cuma dicolek, colek dan dicolek. Nah, santai Bu, sejenak, santai aja. Set, set, set. Set, set. Santai Bu, santai. Ya, ini ya. Jangan duduk. Ah, sedikit, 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 sedikit. Slow. Terus betul. Terus. Itu di gelas air dari mana Bu? Dari Dari dalam. Oke. Ya, kan? Bawang putih mak potong. Sedua depan aku. Bawang putih potong berapa? Bawang putih satu potong kecil aja sedua putih. Oh, pakai Terus gelas sedua itu panas. ya? Hah? Pakai gelas tadi Bu. kelasnya nggak Kelas ini nggak apa-apa. Yang panas banget apa panas? Panas. Seduh. Bawang putih diseduh Ibu. Coba tarik nafas. Coba dibatukin. Masih kerasa di mana? sini aja Pak. Itu aja tinggal. Sini udah enggak? Udah enggak. Oke, pakai katanya tinggal di bagian yang Kemarin makannya Mang Sidipa nih, kita kasih apa namanya cabai itu sampai nggak ngasih ituan. ngasihnya cabai, ngasihnya aturan duit. Ini ya, nih dulu. Ya Pak. Aduh, astagfirullah. Ngasihnya duit aturan Bu. Astagfirullah. Coba Pak sampai bagian sakit nggak? Tuh, 2, 3, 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 tuh, 2, 3. Coba batukin. Gimana? Ya, Nggak. cuman kerasa Rasa bekas pegang tadi. apa namanya yang karena kemarin agak Ya. itu ya. Iya. Coba tarik nafas. Keluarin. Lagi. Lebih enak Kak? Enak. Lebih enak. Alhamdulillah. Oke, lebih enak. Alhamdulillah. Sip.